Iya parellu dicatat, we. Iyaro mattaisengngi, misalna yalengngi galung tauwe, misalna yalengngi 1 hetto, ya kan? 1 hetto. Tapi iyaro galungnge mappeta-petai. Tak biasa kan, tasseddi hetto, tapi 1 hetto yang mana? Tapi tassitengnga hetto, mappetai kan? Iyaro ko mattaisengngi, Bapak Ibu sekalian, de nawedding perjanjianna makkeda, tajamai galungnge iye dua petae sampai dengan 1 hetto. Iye matu iya he, wala wasselena, ini namanya iye he. De nawedding. Iye. De nawedding makkeda, jamai dua tempo e galungnge, tapi iya sitempo iya mala wasselena, iya sitempo idi tosi mala wasselena, wedding ga ko makkuero? Maina de nawedding kira-kira. Ketidaksesuaian kesepakatan. Kalau ero asenna, misalna, biasa beda lise'na. Iya. Cocok tasengnge, utambai. Magi na de nawedding, nasaba misalna rekeng idi punna galung. Ya kan? Idi punna galung. Dua tempo. Makkeda iya matu manengngi wasselena, idi manengngi. Wedding jaji nasaba iya jamai, iya tomi massi matu parakai. Upupuni, upaccingini serrina, ko iya lona tona pa. De ulle ngurus iya pa, tana to iya matu male wasselena. Nah, wedding jaji makkuaro carana majjama. Jadi iyaro matu tawana matu alena, iya mero bawang massi matu napaccingi. Na lokka simata pupu-pupui, lokka simata paccingi serrina. Iye, sirekengngi aganna senna. Serrina aruna sibawa aga senna, oh, berarti madodo wasselena, makanya de sipadongo-dongo ki uang. Makanya makkeda panritae, boleh orang mattaiseng dengan catatan, jangan ditentukan bilang ini hasilnya saya yang ngambil, kalau ini kita yang ngambil, tidak boleh begitu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyil karim Muhammadin khatamil anbiya wa imamil mursalin, wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'du. Alhamdulillah wa syukurillah, Bapak Ibu para jamaah maghrib yang insyaallah kita mohonkan kepada Allah mudah-mudahan semuanya sehat walafiat. Amin. Kita mohonkan kepada Allah mudah-mudahan senantiasa diberi kekuatan untuk tetap bisa beristiqamah di dalam menjalankan perintah-perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah malam ini materi kita, ya, terkait dengan materi muzara'ah. Ya. Materi tentang bercocok tanam. Akkoni monro alebbirenna to mattaneng-tanengnge. Ya. Aga naseng Nabitta? Ya, tidak seorang muslim yaghrisu gharsan, ya, au yaghrisu gharsan, ya, membajak satu bajakan atau mengelola satu tanah, ya, au yazra'u zar'an, atau menanam satu tanaman. Bagaimana? Faya'kulu minhu thairun, lalu kemudian nanti burung-burung itu memakan dari tanaman itu, au insanun, atau manusia, au bahimatun, atau hewan, illa kana lahu fihi sadaqah, Kecuali makanan yang dimakan itu tadi oleh burung, manusia, dan hewan itu akan menjadi sedekah baginya. Jadi, ko engka tau mattaneng-tanengi, na iyaro taneng-tanenna nanre manu-manu misalnya, mancaji passidekka tu sebenarnya tu. Ya, jadi de'to naweddikki macella ko makkeda, iyaro cokolae cappu nanre malesu. Ya kan? Ya memang, de'to na cappu ri nanre malesu, mancaji passidekka itu. Ya. Iyarega makkedaki, kadang iyaro, aga asenna ro, kajue ditaneng-taneng, wah, nala tauwe, mancaji passidekka ini seseta. Asal iyaro tauwe mengerti matoi, de'to nasimata lokka campuri kuro. Maka to tu tau memang, wah, lokka na campuri siseng iyaro. Ade. Jadi, itu yang menjadi sedekah. Ya, mancaji passidekka. Atau misalnya, ya, ada binatang yang sempat mencari makan di tempat itu, mancaji passidekka maneng. Passidekka pole tega, passidekka pole ri punnana iyaro taneng-tanengnge. Iyaro naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, sappai pappedalleta, ya, dari, apa namanya, di balik tanah itu. Bettuanna Nabi itu mengajari kita, ya, mendorong kita, menganjurkan kepada kita untuk senantiasa mencari rezeki di balik, ya, bumi yang begini luas, ya. Jadi, sitongeng-tongenna memang, maka biasa engkalinga makkeda de' siseng gaga maka nanre ero, ya, wedding jaji de' gaga maka nanre memang, nasaba de' gaga maka wedding dikelola. Tapi narekko malomo mua tanae, na de' gaga nanre, berarti bisa dipastikan to magguttung itu. Ya, bettuanna mega mo wedding ijama na iyakia. Ya, maka to tu tau memang, iyaro jama-jamangnge napile-pile to. Ya. Engka tau de' namelo majjama narekko majemmengngi limanna, jarinna. Ya, simata iyaro mappecai ro nagatenni. Wah, padahal purani rampe makkedaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam, engka sahabatna ritella Sa'ad. Purani rampengeng. Iyaro Sa'ad makarobbo ladde jarinna. Makarobbo. Engka sewwettu tudang-tudangngi ri seddi onroang, siaga egana sahabat ro. Purani mabbicara Nabitta, tettong manenni sahabat e mewai Nabitta majjama. Iyaro pangulutta Sa'ad, de' naseng onroanna. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, magi na de' to majjama Sa'ad, nero sahabat-sahabat laing pura manenni mewaka majjama, idi bawang. Jadi, mette pangulutta Sa'ad makkeda, macinna matoka mewaki majjama, tapi masiri-sirika. Makkeda magi, karena nasaba iya naseng kasi makassara ladde, jadi makarobbo. Makkeda manengka, makkeda memang. Ya, makkeda Nabitta, lokka mugare ko engka gitu jarimu. Wah, katenni-katenni jarinna pangulutta Sa'ad, wah, lewa karobbona memang. Makassara ladde. Jadi makkeda Nabitta napodai pangulutta Sa'ad, aga mupigau iko Sa'ad na makkoladde mana jarimmu? Apa yang telah engkau lakukan, wahai Sa'ad? Sampai tanganmu seperti ini, melepuh seperti ini, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aga naseng pangulutta Sa'ad? Iyaro naseng iya Rasulullah Allah Ta'ala, de'gaga kasi bettuanna kelebihanku. Artinya saya ini tidak punya skill sama sekali. Jadi, iyaro iya kasi modalakku sampai pappedallena Puang Allah Ta'ala, jarikku tongenni bawang, iya tongenni bawang, simata upake mabbengkung, simata upake massubbe, supaya upake maga, jadi makarobbo memang. Jadi, pada lainnya jamanna, lokka dangka, manyameng nyawana tudang-tudang. Natanya mani mappamasukenna, iya kasi ko dena kelo jariku, degaga maka untu, makanya makarobbo ladde maka. Luar biasa ya Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ya, iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam ternyata nimmauni jarinna ero sahabat itu. Bayangkan. Jadi tidak ada sejarah yang menerangkan bahwa Nabi itu mencium tangan sahabat kecuali tangannya Sa'ad. Yang terjadi adalah justru tangannya Nabi itu diperebutkan untuk dicium oleh para sahabatnya. Tapi justru iyaro Nabitta alena mimmaui jarinna ero sahabat e, nappani makkeda, "Loko mita jari kaminang napuji Puang Allah Ta'ala." Makkeda sahabat e, "Bala ya Rasulullah, tentu eloki naseng mita." Makkeda, "Ko loko mita naseng jari kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, itani naseng jarinna iye Sa'ad." Kenapa bisa begitu? Karena dia itu betul-betul ikhlas di dalam bekerja. Apapun yang dia kerjakan, ya, semata-mata mencari rezekinya Allah, sekalipun harus dengan pekerjaannya dengan berat itu, tangannya. Jadi, de na perlu mesiriki majjama, yang penting halal mui. De na pada makkukue sesa kalloloe. Sarjana ni naseng, de na lolokka maddingku ko lisu kampong. Jadi ko rumah kuliah, kuliah Jakarta. Libur ni. Lisu kamponna, ai, de na melo lokka magasena. Mabbengku-bengku. De na melo lokka bengku-bengkungi cekkena. Pada masalah cekkena passikolai. De na melo lokka pupu-pupui sekolana. Pada masalah sekolah, tapi paling tu Jakarta. Itu anak-anak mau. Makkeda magi, na jarinna ladde jarinna maka makarubang mai. Ya. Jadi, itu na perlu. Ya. Jadi, ya, yang penting halal. Ya kan? Karena tu makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ya, rezeki yang paling baik adalah rezeki yang didapatkan sendiri. Ya, karena Daud alaihissalatu wassalam itu ya'kulu min amali yadihi, naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Pada pangulutta Daud alaihissalatu wassalam, ya, iyaro wassele akan naseng keringatnya lah ceritanya kalau dalam bahasa kita. Ya, hasil keringatnya sendiri yang dia selalu konsumsi. Ta'rifuha, ya. Aga pengertianna musarae? Ya, makkeda gurutta koe, makna musarae di dalam bahasa Arab itu adalah al-mu'amalatu 'alal ardi bi ba'di ma yakhruju minha. Jadi, bettuanna kita kerjasama menggarap tanah, nanti hasilnya itu kita bagi sesuai dengan kesepakatan. Ya, wa ma'naha huna i'ta'ul ardi liman yazra'uha ala an yakuna lahu nasibun mimma yakhruju minha kan nisfi aw thuluthi aw aktsar min dzalika aw adna hasaba ma yattafiqani alaihi. Jadi sesuai dengan kesepakatan. Makkeda karo galukku ceddi hettoe, idina lokka jamai. Matu wassele'na dibagi duai. Cocok ni. Yarega makkedai dibagi tellui. Cocok ni. Yarega makkedaki, tale dua wale seddi ya. Atau tale tellu wale dua ya. Ya. Kemudian bawa kesepakatan ini boleh. Ya. Jadi, itu bagus. Ya. Sehingga kata guru kita di sini, ini menjadi bentuk, aga senna, kerjasama. Ya. Kerjasama dalam arti dibagi-bagi nanti. Iya, engka galukku tapi de naulle jamai, akhirnya kan pakkiwassele mato. Iyaro tauwe kasi lo majjama, takko engka mato wedding najama, makkiwassele toi. Jadi, Saling menguntungkan satu sama lain. Iya. Ya, saling menguntungkan satu sama lain. Ko makkutana nakkoi makkeda, iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam pura matoga makkuae. Ternyata Nabi itu, ya, dan sahabat-sahabat yang lain juga melakukan hal seperti ini. Nasa anre gurutta koe, ya. Jadi, amila biha Rasulullah wa amila biha ashabuhu min ba'di. Jadi Nabi juga pernah melakukan, aga istilah bicara ogi'na kira-kira iya. Ko makkedaki warengngi galukku najamai iyaro pamandu wassele bagi dua. Aga bicara ogi'na? Ya, matteseng senna ya, Pak. Ya, mabbage wassele tauwe. Ya, Pak, cocok ni. Ya. Siaga bage wasselena sesuai kesepakatatta. Makkeda siaga. Kena bage dua ga, bage tellu gi, yarega pekko gi, sesuai kesepakatan. Dan Nabi pernah melakukan itu. Jadi, iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam engka tana riolo nakuasai sellengnge, ritellai Khaybar, tanah Khaybar. Ya. Sehingga kemudian iyaro Nabitta nalengngi iyaro koro masyarakat yang monro di Khaybar, makkeda jama manenni tu tanae. Jama manenni, garapni, tanengini, agi-agi mutanengi. Matu ko engka wasselena ibagini. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai kepala negara ceritanya, ya, kan iro tanae mancaji tanah pemerintah ni ceritana, sebagai kuasai kan. Tapi ro tanah pemerintah nawarengngi rakyat, makkeda jamani. Agi-agi mutanengi, matu ko maki wassele ibagini. Itu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Sama juga sahabat-sahabat Nabi yang ke Madinah. Jadi, ero ceritana sahabat-sahabatna Nabitta pole ri Mekah, kan ritellai Muhajirin. Jadi, iyaro pole Mekah, lokka lecce ko di Madinah, ritellai Muhajirin. Iyaro masyarakat engkae monro ko di Madinah memang ritellai Ansar. Kan iya denre sahabat e, pole tana Mekah, lokka di Madinah, de'gaga barang-baranna nala lokka di Madinah. Pada itu naulle mulai dare'na, de' naulle palecce dare'na, de' naulle palecce aganna. Jadi, iya, de' naulle palecce galunna. Jadi, lokka tongeng mi, pakaian tongeng mi bawa na lokka tona duina. Tabung-tabunganna, mero pada paccuero. Lattui koro pasire, lo monro koro. Makanya kan, pekko carana nengka wedding kehidupan koe. Nah, makanya orang-orang Madinah itu yang banyak ladangnya, yang banyak sawahnya, yang banyak anu narekeng tanana, nalengngi ero. Siaganna senna selessureng-sellenna rekeng pole tana Mekah. Makkeda idi, loki majjama, iyana yang jama. Jadi, akhirnya kan de'gaga mengganggu. Jadi, lecce kampong, na iyakia manessa jama-jamanna lattu koro nasaba sininna iyaro to Madinah megai tanana nabberengngi sesa, nataiseng maneng iyaro to pole tana Mekah. Jadi, kehidupannya jama, jadi. De'gaga masessa. Ya. Jadi, sampai-sampai koe naseng aga senna he gurutta e, tidak ada satu pun orang-orang Mekah yang meninggalkan kota Mekah menuju ke Madinah atau lecce lokka ko di Madinah, sangadinna engka maneng jamanna denre matu koro. Nasaba iyaleng manengngi tana di pendudukna Madinah, makkeda jama iya taisengngi, engka matu aganna senna wasselena ibagi. Apa? Alhamdulillah. Jadi, de' kasi nalokka ko marakko, de' ki lokka, yang penting loki majjama. Karena kasi nalokka ki wongi, ya. Sudah ada penghasilan. Ya, termasuk Pangulutta Ali bin Abi Thalib, termasuk Pangulutta Sa'd bin Malik, Pangulutta Abdullah bin Mas'ud. Ya, Dan banyak lagi. Makkumana, makkumana, makkumana. Ya. Hadza amrun masyhurun amila bihi Rasulullah hatta mata. Jadi Nabitta sendiri sampai lipang ri pammasena Puang Allah Ta'ala makkutoro zaman itu. Kan Nabitta kan asli Mekah. Lokka di Madinah kan. Itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ero Nabitta, istilahna majjama betul. Ya. Termasuk juga, ya, istri-istri Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, melakukan hal seperti itu. Ya. Cuman engka perlu dicatat, ya. Iyaro ko mattaisengngi, misalna yalengngi galung tauwe, misalna yalengngi 1 hekto, ya kan? 1 hekto. Tapi iyaro galungnge mappeta-petai. Kan biasa kan tassiddi hekto, tapi 1 hekto yang mana? Tapi tassitengnga hekto, mappetai kan? Iyaro ko mattaisengngi, Bapak Ibu sekalian, de nawedding perjanjianna makkeda tajamai galungnge iye dua petae sama dengan 1 hekto. Iye matu iyae wala wasselena, ini namanya iye. De nawedding. Iye. De nawedding makkeda jamai dua tempo e galungnge, tapi iye sitempo iya mala wasselena, iye sitempo idi tosi mala wasselena, wedding ga ko makkuero? Maina de nawedding kira-kira. Yang tidak sesuai dengan kesepakatan. Kalau ero asenna, misalna, biasa beda lise'na. Iya. Cocok tasengnge, utambai. Magi na de nawedding, nasaba misalna rekeng idi punna galung. Ya kan? Idi punna galung. Dua tempo. Makkeda iya matu maneng iye wasselena, idi maneng iye. Wedding jadi nasaba iya jamai, iya tomi massi matu parakai. Upupuni, upaccingini serrina, ko iya lona tona pa. De ulle ngurus iya pa, tana to iya matu maneng wasselena. Nah, wedding jadi makkuaro carana majjama. Jadi iyaro matu tawana matu alena, iya mero bawang massi matu napaccingi. Lokka simata pupu-pupui, lokka simata paccingi serrina. Iye, sirekengngi aganna senna. Serrina, aruna sibawa. Aga senna, oh, berarti madodo wasselena, makanya de sipadongo-dongo ki kuat. Makanya makkeda panritae, boleh orang mattaiseng dengan catatan, jangan ditentukan bilang ini hasilnya saya yang ambil, kalau ini kita yang ambil, tidak boleh begitu. Pokoknya, tege taiseng, iya dua tempoe, pura matu disangki, siaga wasselena, iyanaro ribagi. Makkeda makapa iya seddi, iya malise, iya, pokoknya masih bagi. Iya. Maka tu tontu aga silana biasa tu tau itu di Bone. Makkeda lokka nanu, aga istilahna? Iya, nabage. Engka istilahna ero, ko de usala, aga pasti istilahna. De? Iya. Pekko carana iyaro tosi makkuaro, aga nagokeng nacuri, pekko maksudna ero? Iya. Jadi, misalnya sitempo galung. Pekko ni ko icuri, pekko maksudna ero? Tappa makkeda, dibagi dua, salah ni. Makkeda cuali di mana, cuali. Pekko gi. Anu, Ustaz, isinya dia, lihat. Kalau memang tidak rata, maka yang kurang itu luas. Kalau yang bagus, sempit. Supaya Wah, ini sama. Jadi deno di mancuri deno di. Sipadongo-dongo ni tu. Eh? Artinya dia dibagi berdasarkan hasil kelihatannya kan orang pintar, Ustaz, kan? Isinya kurang, isinya ada banyak sebagian. Iya, iya, betul, sebenarnya makkeda kurang di sana, kurang di sampah, nah. Ada juga yang Ya. Jadi intinya begini. Ko iya tu pemahamanta yaseng matture, makkeda mega tau maka-maka macuali, ye, malise pada cedi muaro siteppo mua. Iya. Ai, dena wedding makkeda ituri ni makkeda ina male, iya pa male, dena wedding. Pokokna siteppo dong, aga senna sangkini, siaga wasselena matu, iyanaro ibage. Padongo-dongo ki makkero. Iyanaro naccia denre panritata. Nasaba mannessani tu makkeda memang mega wala iya, tapi anu makapa maneng. Iyarega makkeda kadena makapa naekia, depa mata ladde ro asena. Cuma sekarang, Ustaz. Ye? Sekarang tidak dibagi karung karena Ah, cocok deh. Iya, natu magello. Dulu dituri. Ah, jana, dena namaturi. Maturi si padongo-dongo. Iya. Ya, memang kadang-kadang ada beras 11 kan. Ai, mannessani. Dena namakkedaki kadang-kadang. Jadi, apalagi ko makkedaki denre, mega maka-maka, mega de. Iya, iya. Nah, iyanaro. Intinya supaya aman, ena denre napatujungekki panritata makkeda, isangki, pura disangki sampai pasilampo maneng ko wasilena nappa dibagi. Ya, cocok ni, ko iya tu jadi cocok ni. Jadi, itu maturinya sebenarnya kalau dalam bahasa musara'ahnya sudah berarti itu tidak boleh. Kenapa? Karena pasti ada yang dirugikan. Iya. Nasaba ternyata tu engka maluang, engka de maluang naruntu. Ya kan? Makanya maluang itu nasaba kelihatannya makapai. Makkeda muki ga makapa? Kuasa makapai. Ye? Makapa. Ya, engka to. Ada elo dimaturi to. Ibu-ibu, elo dimaturi to. Ya. Pokokna iyaro yapajjamangengngi, ipa aga senna denrero, mattaisengngi, ya pokokna siaga wasselena, ipaddeppungengngi nappa dibagi sesuai dengan kesepakatan. Iya. Jadi, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu melarang yang demikian. Jadi, itu tadi kalau ada pembagian seperti itu disebut dengan muzara'ah fasidah. Jadi, dia sah. Ya. Jadi, tidak sah bentuk, apa namanya, kerjasama menggarap itu. Ya. Jadi, itu yang harus dihindari. Dengan berbagai macam pertimbangan, termasuk itu iro tasengnge, termasuk juga tadi, ko iye nalahe, wedding jaji lebih magello i jamanna koro daripada iro, untuk bagianna iro legal. Jadi supaya tidak terjadi seperti itu, makanya de nawedding ipannessangeng makkeda iya mala wasselena iye, idi mala iye, de nawedding. Ya, pokoknya ijama bawang, siaga wasselena dibagi sesuai dengan kesepakatan. Ya. Jadi kesimpulannya adalah bahwa ini satu bentuk kerjasama. Ya. Bagaimana kalau seandainya, tapi ini persoalannya lain. Jadi yang senero kedungi, kita tidak, apa istilahnya itu, taiseng, tapi yang passiwangi, ya, atau masuk dalam kategori ijarah namanya, yang passiwangi. Ya. Ya, kemudian pas dia passiwangi, berarti jadi gagai bagi. Pegangi bali. Ya, nasaba misalnya iye galungnge sewa selama sitaung. Ya kan? Ya. Siaga sewana, sewa. Jadi, iyaro to massewae, agi-agi lo nagokeng iyaro galungnge, bettuanna, agi-agi lo nagokeng, de' to ni nabalu, Pak, tana de' naguna. Agi-agi nagokeng massuna, ero tanangi, aga senna, lambace jaji to, ero tanangi, aga senna, ase jaji to, ero tanangi berelle jaji to. Ya. Selama ilanna iyaro sitaung perjanjiangnge, passelena matu, alena matu malai. De'gaga hakna iyaro, nene regalo. Nasaba disewa. Ya, disewa. Cuma ko makkedaki, wedding ga ero paggalungnge, punna galung makkeda, tapi de' tu ro ditatanengi uangnge, wedding sa. Misalnya contoh, wedding mo tasewa ini galungnge, tapi dengan catatan, de' nawedding tatanengi, misalnya berelle, makkeda mage, ya, kamana solangi tanana, ya kan? Aga biasa solangi tanana galungnge? Atau ada tanaman yang kira-kira mempengaruhi kesuburannya itu tanah. Nah, puang tosi lo tanangi, bisa makkeda lo punana galung. Yang penting tanya puang eta tanangi. Iya, bisa makkeda. Yarega makkeda siseng, yang penting tania ganja tatanengi. Pas siapa tahu ganja tosi nataneng. Ya, biasana, dena maka sedang. Artinya bisa ada syarat-syarat tertentu yang disampaikan oleh pemilik tanah itu kepada yang menyewa. Itu seandainya kalau yang disewa itu adalah tanah misalnya. Kalau ka sewai patettongi bola. Wah. Bola aga? Bola batu. Siseng ku bola batu yang disewa nappa patettong. Engka tu makkukua kan? Pada Indomaret. De' tu gaga mangelli makkuaro. Indomaret, Alfamart, Alfamidi. Sewa maneng tu ero. Nah, jadi bisa ero persoalanna sewanya dalam bentuk seperti apa? Maka ini dari, apalagi itu peraturan makkukua wangkalinga, Allahu a'lam benar apa tidak. Untuk mendirikan usaha misalnya Indomaret atau Alfamart atau Alfamidi itu harus ada jaraknya dari pasar. Ko engka pasar, de' no macam pegawai lagi pole pasar e. Jadi ada di beberapa kabupaten itu dikasih pindah itu Indomaretnya. Padahal iyaro Indomaret e, onroanna iyaro ipatettong ro aga senna ro, engka perjanjianna makkeda 10 taung disewa iyaro tanae. Na nappai 3 taung iyaro Indomaret engka koro, makkeda pemerintah palecce nasaba makawelana pole pasar e. Ah, maka di pemakkuanero. Mancaji masalah tu ya. Ya, mancaji masalah tu. Wedding ga nala rukunna tana ro bangunangnge? Makkeda tania bangunangnge lo wale ya tanaku. Masalahna tanaku ke bangunan koro diaseng tettong. Makkeda punana Indomaret, tidak bisa kuamu ambil itu karena belum pi sampai 8 tahun saya sewa. Jadi makkeda Indomaret, biar bisa tinggalkan, tapi dengan catatan jangan juga kamu pergi di situ. Jadi kosong bawang yang dari rumah gue. Basir. Nah, ini perlu penelusuran, ya, karena memang ada aturannya oleh pemerintah kita bahwa, ya, kalau seperti usaha Indomaret, Alfamart, Alfamidi, dia di makawin lagi boleh di pasar. Ada anunya, ada jarak. Kapan ini terlalu dekat, itu disuruh istilahnya palecce-lecce supaya bela-bela. Jadi saya agak pertimbangan. Ya, seperti itu. Ya. Allahu a'lam bishawab. Apa nih, Bu? Iya. Jadi, kesimpulannya bahwa ini boleh, ya, ini menjadi kebiasaan termasuk Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, sahabat-sahabat Nabitta, dan sampai hari ini, ya, namanya muzara'ah itu, ya, seperti yang disebutkan tadi oleh guru kita Imam Al-Qurtubi, bahwa itu dianggap sebagai fardu kifayah. Ya. Sampai-sampai ditegaskan bahwa seorang pemerintah bisa saja memaksa, misalnya kalau ada masyarakatnya punya banyak sawah, lalu kemudian dia tidak berikan ke orang lain untuk digarap. Ya, terutama kalau seandainya ada ketimpangan sosial di situ, makkeda mega kasi rakyat masyarakat kuro malessi majjama, na yakke de gaga maka najama, na mega mato tau lewe gana galunna, de to nelo mabbereng supaya najami tau be. Bisa katanya intervensi oleh pemerintah orang itu untuk memberikan sebagian sawahnya agar bisa digarap orang yang tidak punya pekerjaan. Itulah kesimpulannya. Ya. Jadi saya kira inilah pengajian kita. Insya Allah kalau panjang umur Bapak Ibu sekalian, nanti kita masuk pada persoalan apa yang disebut dengan masafah. Ya, biasanya masafah dari tosi. Ya, misalnya engka tau, engka dare'na maluang, tapi de nulle lokka maddare, narengi tau, natanengi coklat, natanengi cengke, natanengi lomotti, natanengi aga, ero matu terus ero dibahas. Ya, Allahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi.